Kubakuba baizire aba entertainment nibakwihaho. Obwahati ekitookye nikigura ahagati y'enkumi ibiri n'omutwaro gumwe n'ekicweka okurugiirira aha buhango bwakyo beitu ekyerarikiriize abashuubuzi. Gye nka kashanju omuntu aija kukigura agira ati ninkuha 2000 kandi iwe orikureeba ngu ni kashanju naakiryaho nk'ebiro nka bina hati oyebuuze omuntu kurya ekitookye ky'enkumi ibiri ebiro bina ogira oti hati shi omuntu aze. Nimbishubura aha kagaari ndikubiiha hanu omu kikoona, naaza kubiiha hanu omu kikoona mbivuge aha kagaari ntware omu tawuni. Kyonka enshonga eriho nkaitwe abashuubuzi b'ebitookye, ebitookye byaba bishuumire hati ku bikushuuma oija okigura kunu omu kikoona ninga shi nk'oku omu kyaro oku waakiihaho waakitema ohika omu tawuni abantu barikuza kuguza nk'ebitookye. Ebeeyi y'ebitookye mazima ebaire egwire ebaire nibigura nk'ente efiire ebiro ebi. Omu kwezi kw'enyima okwo yoona bibaire nibigura nk'ente efiire kwonka hati nindeeba nibigyenda nibitandika kutembatembamu akabeeyi kwonka buriya ekitookye ekihango ekyabaire nikigura emitwaro ena kibaire nikigura omutwaro gumwe na rukumi. Abashuubuzi aba nibagira ngu obu emihendo ebaire etakahindukire, ekitookye kibaire nikigura ahagati y'omutwaro gumwe n'emitwaro eshatu. Tutakagiire Mukyengyera omu Kwakana, ekitookye kikaba kiri aha mitwaro ebiri, ebiri n'ekicweka, gumwe n'ekicweka. Ebyo eby'okuhagura omutwaro. Kwonka hati era nabwo omu Kwamwenda nibiza kugarukayo, oshange byagaruka omu mitwaro ebiri n'ekicweka, eshatu. Yashumire munonga ebeeyi mbwenu raagi tukaba tugiguza nk'ebiri n'ekicweka muri eshatu then ekikye eky'ahansi eky'ahansi tukiguza gumwe n'ekicweka gumwe ibiri. Omwe aha bashuubuzi yaatugira ngu n'obu ebeeyi eshumire hoona nabwe n'abaguzi tibarikureebeka ekirikubagyemesereza kubishweka kandi ekirikubirugiriraho kusya. Gye nka kashanju omuntu aija kukigura agira ati ninkuha 2000 kandi iwe orikureeba ngu ni kashanju naakiryaho nk'ebiro nka bina hati oyebuuze omuntu kurya ekitookye ky'enkumi ibiri ebiro bina ogira oti hati shi omuntu aze. Ekihango waakigura nk'omutwaro nka gumwe na kanaana oshanga nibenda ngu bakuhe gumwe n'ekicweka. Hati nabwo ogira oti omu kikoona aka tutakiine n'ah'okutoora ka twakimanyire tuze. Okugirira ahari chairman w'akatare Alex Mukiibi, okushuuma kw'ebeeyi y'ebitookye nibakyegyekyera okutemba kw'amajuta n'okubinga abarikuguza aha muhanda. Obwire obu nitukitwarira 5000, 4000 na kakaaga. Hati egyo reba yoona egaruka aha kitookye. Eki waagura omutwaro oba eki waagura akashanju oba akanaana ziba gumwe zingahi. Kandi n'engye ei ekyakubaire nikireetera okwongyera kushuuma okurugiirira abantu aba abu baihiremu omu mihandahanda abo bakaba bakora omurimo gw'amaani kurya ebitookye. Akatare aka nikerundaanirwamu abashuubuzi n'abahingi okuruga Mbarara, Isingiro hamwe na Rwampara. Gashakwa Ian Akankwatsa ahabwa Tayari West.